Nyob zoo na ib tsoom kwv tij na, kuv yuav tham txog me me ntawm tus kab mob 19 uas txaus ntshai na yom. Es nyob txhua txhua lub teb chaws los kuj ntshai tus kab mob no tseem ntshai tshaj li kws Amelikas thiab Suav lawv ua rog puag thaum ub na, thiab cuag li uas ib tsov rog na. Tus kab mob no mas tseem ntshai tshaj li hov ntawd na, vim rau qhov tias yog tsov rog no mas yuav tau mus tom tej kua nroj kua tsuag los mus sib tua, tab sis tus kab mob no mas tseem heev tshaj cov tib neeg mus nyob nkuaj na, mus nyob hauv tsev kaw rooj zoo zoo xwb na. Es kuv yuav tham txog me ntsis ntawm kuv, vim qhov tias tog li cas kuv los tuaj nyob ntawm no. Ntawm no mas yog ib qhov chaw khu mob na, nyob rau ntawm peb sab Nyab Laj teb, lub teb chaws Nyab Laj, lub huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La no na, kuv nyob ntawm no na. Rau qhov tias kuv mus ua, yog peb Hmoob hais ua zug mas yom, ho ib mus nrhiav noj phov nram nroog no na. Ces kuv tus me nyuam ua pob cos tsis tshua thov zoo no ces kuv coj lug khu no na yom, ces coj lug kho no na mas, ces ib ua ntawv na, ib ua ntawv ces suav tas kuv mus twg lug no na, mus qhov twg los no na, ces kuv tias kuv mus, ib yam cov suav kws nyob peg noog kuv tias kuv mus dab tsi los tsis mus no, kuv tias kuv mus ua hauj lwm nram nroog kuv qhov los no na. Ces kuv ib yam ua los ces suav cia li muab kuv, tas yog kuv los ces kuv ua hauj lwm thiab kuv mus txawv, kuv los rau hauv ntawm cov xeev uas muaj kab mob los no ces cia li muab kuv ib yam ua coj lug nyob rau lub tsev uas tsis muaj Hmoob nyob no, thiab noog tias kuv los tau tsawg hnub tim tsev, kuv tias plaub hnub no ces cia li muab kuv poj niam me nyuam thiab kuv thiab peb ib tuaj teev me nyuam tab cia li muab wb tuaj tso dua lub tsev ces kuv xav tias dab tsi no yog kuv saib ces muaj dlaim npiam muaj dlaim paib no sau kiag peb npe ntawv Nyab Laj has tas ntawm qhov chaw kws rau cov tuab neeg kws muaj kab mob nyob no na, kab mob 19 nyob no ces kuv cia li los mus nyob ntawm no kuv twb tsis mob, yug tsis mob los yug mus dhau tej qhov chaw uas yug los ntawm tej qhov chaw los uas qhov chaw uas muaj kab mob los na ces lawv cia li muab yug kaib li li lawm, muab yug tso nyob rau qhov ces rau yug meem txom kawg li. Ces cia li tuaj nyob lub tsev me me ais no xwb. Lub qhov ntawm no peg na muaj plaub tsib lub tsib rau lub mas muaj peb xab peb theem, ob theem peb theem no peg zoo nkauj kawg li tab muaj Hmoob coob kawg nyob li na. Tab nag hmo ib nyob ces tshuav, thaum ib los nyob ces muaj ob nam txiv nyob hauv lub nrog ib nyob no hab, tuaj ua ntej ib hnub na, ib hnub na tab sis cia li nag hmo ob tug cia li mus rau qhov lawm, vim rau qhov tias ob tug ua zog nrag kws kuv ua los hab na ces ib yam uas lawv tias tus puj tsis thov zoo ob tug los ces lawv tias tsam ob tug mob no ces lawv hais tias yuav muab ob tug coj mus tso ib qhov chaw deb ntsis thiab nyob muaj 20 tawm hnub no, ho kuv ces tsis tau paub laib tias puas tau laib nyob li ntawd. Ces laj kawg li na tus kab mob no, yus tsis mob los lawv tias yus mob ces yus npau tawg thiab yus meem txom kawg li na cov kwv tij na. Tus kab mob 19 no txawm hais lub teb chaws twg los yeej txaus ntshai ib yam cov kwv tij. Ces cov kwv tij na, ces plaub ntxhuv qos zug li thiab. Zoo no xwb kwv tij. Mus ua zog los ces tseem los kaib li thiab, los ces lawv tom yus ntoo npog ncauj nkaus nkaus xwb os, tsis los qhib li na. Kuv nrog nej hais lus no los kuv twb tsis laib qhib li hab na, qhib ces tsam lawv tes muaj mob no ces ho laj ib zaug hab no cov kwv tij na. Xyov li tiag, ua neej nyob ces kuv tsis pom qab hais li. Yus tsis mob los tias yus mob no na ces yus noog nkaus tsis hum yus li na yom, tab sis qhov no lawv ua ib qhov kuj cog lus kom yus txhob tes ib yam peb Hmoob Nyab Laj hais txhob laj lwm leej lwm tug, peb Hmoob hais txhob kis lwm leej lwm tug mas yom tab. Zoo nkaus li uas yus meem txaus kawg li, me nyuam tsis thov zoo, tseem muab yus ua li no thiab mas meem txaus neeg tshaj li na kwv tij na. Ntawm kuv nyob no ces muaj peb xab li na. Tej no lawv muab xov tag tus hlau li na, ntxaij hlau lawv tsis pub mus li na. Cov no yog cov lawv tseg rau cov mob xwb na na, cov kws mob Covid 19 corona no xwb na. Ob xyoos no laug lawm tiag kwv tij, tsis hluas li lawm, puas zoo nraug thiab. Laug hlo qhov ntau lawm na. Txhua leej txhua tug yog tias pum kuv no ces pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab yom. Ntev lawm tsis tau tawm rau saum no lawm. Nuav peg mas Moob li Moob xwb na, Moob li Moob nyob xwb os kwv tij os. Laj li tiag, neeg nyob na yom. Cov kwv tij, ces kuv ntsib mej li no xwb, thov kom sawv daws noj qab nyob zoo.